Pansy Toncha Kanhare, Nangano Tamingan Poku, Don San Sujine, Majadiginga, Twisong, Gerelu, Tainang and Jai Wunji, Don Pramov, Winanga, Indonesia Nangama, Jembare, Asian Nangan Jai Wunjimia, Siwima, Topo, Yosu Kevare. Yavanangama, the town is set February, DNA, and a thing be now. Nanganaga, Thunderman, Unine, Tainang and Jai Wunji, Donga, Don San Sujine, Pramadu, Jane, Twisong, Yagaraba. Tining and Jai Wunjia, Don San Sujigo, Longer, Tinguni, Julila, Koyanima, Twisongera, Pippi. Don San Sujiga, Trenzagagule, Mane, Julian, Satia Niga, Asian and Jai Wunjimia, Siwema, Pachawe, Shirelu, Jatia, we met, Dizzy, Media, the Wau. Tining and Izan Suya and Jai Wunji, Pitu, Don Pramuk, we naha, Asian and Jai Wunjimia, Siwema, Timmy, Nipirogo, take to say, Doyo, Kara, Pippi. ตุกขีเซนเนี่ยปะทะลุแล้วตะซงเตียตะรินทุบเปลี่ยนเกรามิวไม่ใช่ป่าวดาใบแม้မြန်မာနိုင်ငံမှာပြိပခ္ခချုပ်ငြိမ်မှုအတွက်ဆွေးနွေးပွဲတွေပြန်လဲကျင်းပရမယ်ဆိုပြီးဒေါန်ဆန်းစုကြည်ကသူ့ကိုပြောခဲ့တယ်လို့ဒီကနေ့ကျင်းပနေတဲ့အာဆီယံနိုင်ငံကြီးဝန်ကြီးများအစည်းအဝေးမှာသတင်းထုတ်တွေကိုဒေါန်ကအခုလို့ပြောကြားခဲ့ပါတယ် To encourage dialogue. Encourage dialogue. This is an approach of the friends of Myanmar who would like to see the settlement, peaceful settlement. Ajinja Kanhare, Don San Sujigo, Goza, Pubi, the Zondia, Pyosu, Jedriha, Jone, Menibu, Sobi, Weba Murile, Miazwa, Shinibare, Don San Suji, let out Upsekebi, Aguka, Mutan, Yu, Soya. အန်ယူဂျီရဲ့နိုင်ငံသားရဲ့ဒုတိယဝန်ကြီးဖြစ်သူဦးမိုးစောဦးကလည်းဒေါန်ဆန်းစုကြည်ပြောဆိုချက်ဆိုရိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့တန်တရားများစွာထားတဲ့ညောင်းအခုလို့ပြောပါရခင်ဗျာဒီဒေါ်မနော့ဘာဖြစ်လို့ဒီအမ်ဘောဒီအာဆီယံနိုင်ငံကြီးကိုညီပါစီဝေးပတ်တိုင်ကြောင့်တော့ကောက်ပြီးတော့ဘောနော့အပူတပြင်းဒါဖို့ပြီးတော့တွေ့ရလာတယ်ဒါလည်းပတ်သက်လို့စဉ်းစားတဲ့အခြေအနေပေါ့ဘာလို့လဲဆိုတ
င်တွေးခွင့်ရှိတာပေါ့လေအဲ့တော့ဒီ Don ကိုပေးတွေ့တယ်ဆိုတဲ့ဟာကလည်းတော်တော်လေးတော့ဒါတန်လျာရှိပါဖြစ်